Guilhem! Guilhem! Ils vont chercher à faire le truc sur toi. Ils vont chercher des fautes sur toi. L'entraîneur, il demande que ça. Garde les bras en l'air. C'est suffisant, garde les bras en l'air. Attends, c'est combien le... Ah merde. Ça reste combien de temps ? 2,55. Non, il est pas dans. Non, il est pas clair. 26. Allez, Allez. Ah ouais, mais pas du tout aussi. Bah oui, ça se passera pas. Faut lancer plus la position. C'est pas grave. 2 sur 3, Didier. Allez, c'est pas grave. Reste dans ton match, reste dans ton match. Allez. Allez, on reprend le dessus. Allez, allez. Allez, on s'approche. Allez, allez. Allez, allez, allez. Putain, c'est vrai. Allez, allez, allez. Bon, c'est pas grave, là. Ah, mais on lance pas les enfants. Ah. Vas-y, va. Nickel. 76-75 pour les Bleus. Bonjour. Et sinon, il y en a deux par groupe qui vont porter les plaques, les médailles. Il en faut juste deux. Ils vont porter quoi ? Les médailles. Le plateau des médailles. À la fin du match, vous allez là-bas. À la fin, Ça flippe. Ah ouais, mais je sais pas.